Ya. Beya, c'est le 2. Landelo. Waouh. Ja. Komz da ba peogwir me zo a vez ar kegin. Ya. Met n'on eus ket komzet eus se n'eo ket... Penaos mont an traoù evit... N'oc'h ket bet gant Jean-Jacques un emvod bennak? Ya, ya. Neuze, petra peus c'hoant gouzout? Ba, penaos e re an traoù... Daou zo ket peus ar gambr. Ur gwele peus. Ya. Ba, no, neuze. Ah ya, ha Jean-Jacques n'eus ket displeget deoc'h penaos ez a an traoù en-dro? Ba, n'on ket bet gant Jean-Jacques marteze. Parce que marteze n'eus ket komprenet ha n'on ket bet gant Jean-Jacques. Ah ya. Posubl. Ah ya, ya, ya. Da gortoz me zo da welet pelec'h emañ Jean-Jacques. Peogwir me da'm soñj en eus graet un emvod gant tud a ra war-dro ar gegin. Pe lavarit din ho anv en-dro? Marjorine. Marjorine, ya. Ya. On kalz a dud hag o gêr brezhoneg aze. Ya, ya. Ah ba, ar bloaz-mañ em eus cheñchet ti e Sant-Brieg emaon hirie. Ah ya. Evit ober ar Ar stummadur. Ah, ma-tre. Hag em eus ya Gwenole er pellgomz hag... Ah ya, ba ya. Ya, dija. Ya, kelenner. Da soñj rezon on s'ankouaet ar zelret penngwele? Ah, on dit... Ah, disoñjet aussi. Penngwele, ya, enfin... Penngwele? Modal... E E lakez ur stammenn e-barzh pe un dra evel-se? Penaos lavaret, sto? Ur stammenn? Stammenn? Ya, ur stammenn pe ur chupenn. Gwelet vo goude. Zo ket un stress barzh. Posubl ober ça? Non, soñj ket din. Peogwir eo tomm Neuze le stress barzh? En pezh eus gwelet vo ket brav-tre an amzer. Ya, gure? Pe ouais. Ba, kalz a... rain. Glav. Glav. Glav a raio. Ya, gure. N'am soñje. Ha te deus pelec'h emaout? Deus? Kemperle. Deus Kemperle. Ba, emaon o chom e Kemperle, n'on ket deus, deus Kemperle, met evit al labour, justement. Al labour a ra e Kemperle? E, ya, a-bloaz-mañ hag warlene tal-kichen Kemperle. Ba, ar post gentañ oa aze. Setu. Heuliet 'm eus ma labour. Kont evit ober se bremañ? Ya, ya. E brezhoneg? Ar gelennerez e brezhoneg? Ya, ya. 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 Ur choaz vat oa? Ya, ya. Ouais, laouen on. Setu, e português também, português penaos. Setu, kinnig a ran deoc'h evañ banne evit an digemer, an digemer, digemer an holl, ar re zo deuet a-bell, ar re zo deuet eus tostoc'h, ar re vras, ar re vihan, ar re vunut, kondut. Allez, tostait tudoù. Bar. D'abord. Evit kemer ar banne kafe diouzh ar vintin? Ar banne bier diouzh an banne val. Evit an div sizhunvezh o tont, emaon keginer amañ. Ah! Regarde. Keginerez? Ah, neuze a youl A youl. A youl bénévole. Ya. Ya, peogwir Ah, mais emaon, Gant, gant KAV ivez estreget ar c'hentelioù evel-just a zo, hein. Hag an dra-se a gont kalz. Da lâret eo ar vuhez a-stroll, ar pezh a, ar pezh a blij d'an dud ivez, da lâret eo gwelout pennoù nevez, gwelout tud, tud yaouank, tud koshoc'h, merc'hed, paotred, bugale zo ivez, a bep seurt tud, hag an dra-se zo un dra a-bouez evit, evidomp, evit diskouez ez eo ur, ur gevredigezhig, n'hellomp ket lâret memestra ur gevredigezh, ur gevredigezhig, hag a zo an holl dud n'int ket, n'int ket memestra, quoi. Setu ret kaout un tamm doujañs, evel-just, etre rummadoù, etre ar re yaouank hag ar re goshoc'h. Re a ra trouz, ar re a ra nebeutoc'h a drouz, fin bon, a bep seurt zo, hein. Annie. Jean-Marie. Ja, Ja, Matré, Ja. Allô? Lisbeth? Salut. Théo, Lisbeth? Anaïs Asquette et Morneau. Anaïs Asquette. Neket, neket. Galveneuse Anaïs Asquette, oui. Non, mais ze negestrika. Strolaten. Meus ket sur, peogwir a oa a-youl-vat on... Ah ya? Er gegin a setu, met am soñj e oa... Vel peus c'hoant. Ma anv n'eo ket war da papa? Non, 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 ar re all zo test, ah non. Me meus berr a oar gant ar peper a chou. Neuze, arabat luziañ an traoù mar plij. Non, mais ma peus c'hoant da... Non, non, mais... Mat? Emaon an vont da... Da glask ma c'hlas. Mais ma c'hlas strollad pevar pe devin, n'ouzon ket? Peseurt strollad eo? Pemp. Pemp. Pevar marteze. Da goulenn... Pevar. Bon, c'hwi zo diwezhat? Hop là. Hag deux d'an amañ, enfin, dija te on dit bah ouais, pemzek vloaz, pemp bloaz, pet ketañ vont stagiat, hag tamm-ha-tamm deut da vezañ kelenner, hag dont a ran pep bloaz, peogwir plijadur a eo en em gavout asambles, tamm kolo evit ar re vras, quoi. Hag evidon-me ur seurt sas etre ar bloavezh-skol hag ar vakañsoù. Mat? Goulennoù peus, ma frère? Div sizhun pezh, a rit? Non, ma medicine ne s'arrête pas ket. Très dangereuse. Hervé, il était plus haut, Hervé. Ma ran e Kemper abaoe eil bloaz. Petra c'hoazh? Peseurt micher, oui. Dost hag eo ar micher. N'eo ket ur micher. Me zo beleg abaoe ur beleg abaoe tri bloaz warn-ugent. Ben, ar bloaz a zeu e vo e ran en SPI. Ya. Setu, ben, kroget 'm eus deskiñ brezhoneg pa oan er skol-vamm. Hag dec'het 'm eus ar brezhoneg e-pad muioc'h eget dek vloaz. Setu adkrog a ran gant ar brezhoneg. Evit bezañ kelennerez ivez. Ar bloaz-mañ ton bezan ar bloaz-mañ e bean e Zandriek evit kenderc'hel gant ar c'hentelioù e Zandriek en SP. Hag a-raok 'm eus graet ur vicher all hag c'hoant 'm eus bet cheñch buhez. Ha setu adtapout a ran ar c'hentelioù evit bezañ kelennerez. Prest evit an distro-skol. Ya. Mais ar bloaz a zeu, t'arrives peus ar bloaz-mañ, ar bloaz a zeu e... Ba Zambri, ar bloaz a zeu... E vin. E vin. E vin. Allez. Setu, medicine on, o erlec'hiañ emaon, bremañ, e kichen, Pont-ar-Veuzenn, ar Faou, Daoulaz ha Sizun, ha sañset mont a ran da chom e Sizun. Donc klask a ran da gaozeal ar muiañ posupl brezhoneg gant an tud klañv, gant ma pasianted. Ah, digarez, met ret eo din mont me zo tro-dro ar pegin. Ah, setu... On est penaos bet lâret en retard? Gant dale. Gant? Dale. Gant dale on. O c'hortoz e oan. An emvod. Ah bah, ket da glevout ar mod-se, displegañ a petra. On a poté au raid de komz galek. Mais bon, modal, e brezhoneg penn-da-benn, mais il y a deux sked 3, c'est pot ar bouet. Alors ça, je vais vous montrer. Vous allez peut-être avoir des grilles. Vous mettez 10 raviers, vous videz une barquette. Une fois que vous avez à peu près repéré la quantité que ça fait, vous faites pareil sur les suivantes. À chaque fois 10 parts. En principe, c'est 10. Hey. Alors, vinaigrette dans le... C'est bon? Hop. Ya. Par mat, zo mat da gaout. Paotr ar bagné. Ya, an eus lennet un tamm al lec'h zo bet ar chas. Ar chas skrivet gant Laurent Capella. Sil an ket formal loened. Neuze, an a zisplegador petra eo da betra servij. Graet eo evit ma c'hellfe an dud ober anaoudegezh. Peogwir ouzhpenn 110 den a zo, setu evit ma c'hellfe an holl ober anaoudegezh tamm pe damm, e ben e ret kaout ur mod bennak. Bon, setu, neuze, taol c'hwitell, an nud a krog da gaozeal. Un taol c'hwitell all. Maxime. Hag goude meus kenderc'het gant Tajou. KEV e daou pemp, e sker e oa. A bep bloaz ez an da KEV evit... Pas d'ar zun Pas d'ur zun e pas de dek bloaz, hag ar wech kentañ din mont evit div zun. Ah, blamant. Ya. Dimezet out pe... Non ket dimezet. Mer... N'eus ket a bugale ha non ket dimezet. Ok. Troet begizet. Me zo skolerez, skolerez du yezhek abaoe bloaz. Tremenet 'm eus ar concours war lene hag skolerez bremañ. Pe skol? E Plouzane eo an ar bloaz-mañ e staj. Ba ya, just a kichen Brest hag evin Emilizak ar bloaz a zeu. Ah ya. Ah, Emilizak, ah ya. Ya, ya. Bon, ra autre ivez. Ya, ma, ma, kontant on, ya. Mais ivez, ben... Ba, ar wech kentañ dit e... N'eo ket, n'eo ket. Deut on meur a wech, met ar wech kentañ din heuliañ ar c'hentelioù. Betek-henn oan me a zeu abaoe ma'z on bugel. Neuze oan e korn ar vugale a-raok. Ha da c'houde on bet buhezourez 'pad daou vloaz. Neuze raet war-dro ar vugale ha neuze ar bloaz-mañ on deuet da heuliañ kentelioù. Ya, aesoc'h e komz brezhoneg memes tra e Breizh-Izel eget e Breizh-Uhel. Ya, d'am soñj. Ya, gant pouez-mouezh a feson, gant tud deus ar vro. Ba, ar re gozh zo kentoc'h. Ar re gozh, ha gant ma mamm. Ah ya. Ya, komzet 'm eus aze laouen on da vezañ komzet brezhoneg gant ma mamm. Hag da vamm n'en deus ket kavet diaes cheñch ar yezh. Un tammig, un tammig. Ya, Da ba, ya, gentañ, sûr. me a gomze brezhoneg ganti hag hi a responte di e galleg. Mais komprenet e oa gant, Ah bah ya, ganti ya, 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 tout. ya, ya, Rak te ya. peus ur brezhoneg disket a vihanik pe Ket, klevet a ah, non, non, vihanik non. hag Klevet, ya, klevet ya. 'meus, ya. Me 'meus kendalc'het hag benn ar fin neus respontet di e brezhoneg ivez. Ya. Bet on a VS war ar skol Diwan. Ar bloaz-mañ on bet o labourat Ah ya, e te Kembre. poa lâret, mais n'on ket evit prientiñ ar vakañsoù. Ah bah, ret eo bet deomp dont amañ d'en em d'ober anaoudegezh. Ya, ba ya, Landé, ah bah brudet eo. Ya, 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 ya. Miz Calais, on a un ebroidi. Ober ba au contraire. A-raok kregiñ ganti, e ran da c'houlenn lardin amañ en-dro pe 'm eus ankouaet. Lewene, n'eus un dra, n'eus un dra da lâret deoc'h. Da biv eo? On a voe USB, rim a ra. Hola ha, me den kaezh, na ket mat ho cheu. Gant ar sell evit d'ar mat-me. Gant ar sell? D'ar mat, me penaos 'ta? Oh, ker me loko ha loko. Teo ket a benn de dormi ma sell pa vez ket spontus memes tra. Eh, mais deus ganin me me vo. Mi oriodite digar de lonk ha de dour lonk ken vo gle de gorzailhen. An dachenn da zifenn. Bet out bet o manifest? Disadorn, ya, disadorn tremenet on bet da war an dachenn da zifenn. E oa prezegennoù enep an aerborzh, kalz a dud. Traoù e brezhoneg a zo Ya, traoù e brezhoneg zo, ya. Me 'm eus gwelet brezhonegerien. Ar prezegennoù n'int ket e brezhoneg, evel-just. Mais an aergelc'h zo plijus. Ya, ya. Lavaret me zo du hag ur plac'h. An daou asambles. Ha n'eo ket un dra unan mui egile quoi. Non, non, un dra all eo c'hoazh quoi. Parce que Moi qui lennet Angela Davis evit an afer-se, met penaos skrivagnerezed all, Monique Wittig hag unan all pet anv he deus. Met skrivagnerez a oa O lavarout oa ret ar merc'hed da skrivañ hep... Ret d'ar merc'hed skrivañ. Digarezit? Ret d'ar merc'hed skrivañ. Ret d'ar merc'hed skrivañ. Trugarez kelenner. Live pevar. Ret d'ar merc'hed skrivañ hep ben hep genre quoi. Nous n'ouzon ket ar ger e brezhoneg hep Bah genre, hep Breizh. Hep Breizh. Ar merc'hed e Breizh, c'est tout ce que merc'hed e Breizh. Ma Ah, e da Breizh, skouer, ah, ya. da skouer E a zo Breizh, ul levr E Breizh. anvet Sphinx hag un istor etre div zen ha n'ouzon ket ne oar ket ma zo etre div plac'h pe div paotr pe ur plac'h hag ur paotr pe div daou zen daou den. Oh ma Doue benniget! N'eo ket n'eo ket aes da gomz gant hor gant hor c'helenner a-dreñv. Daou bot ha div blac'h. Daou bot ha div blac'h. Daou bot ha div blac'h. Ha setu... bon. Aïe, aïe, aïe. Bon, ret eo din mont war-dro da labourat war Wikipedia bremañ. Diwar-benn petra? War Wikipedia. Diwar-benn petra? Diwar-benn ah, Angela Davis. Ur, Anaout a ran. Ah ya? Ya. Ur skrivagnerez? Ba, da-raok bezañ skrivagnerez e oa ur plac'h a oa barzh Emsav ar Re-Zu er Stadoù-Unanet hag a oa hag a oa unan eus pennoù politikel ar Black Panthers ma em eus soñj mat hag lakaet e oa bet en toull-bac'h abalamour ma oa ur stourmerez politikel evel evit ar Re-Zu. Marteze he deus graet war-dro kudennoù ar merc'hed war-lerc'h met se zo un istor all deus he buhez. Deuet eo lakaet eo bet un deiz er-maez deus an toull-bac'h. N'eo ket c'hoarvezet an holl peogwir ez eus ur paotr anvet Leonard Peltier hag a zo ur stourmer indian hag a zo en toull-bac'h abaoe 50 vloaz, tost bennak. Tost, tostik war-dro 50 vloaz. Setu met hi zo deuet er-maez, mat, marteze peogwir n'eo ket indianez. Marteze peogwir ur plac'h. Go. Met ba diaes oa dec'h peogwir evel ma on o adkregiñ gant ar brezhoneg, diaes-tre finalment e oa ba kaozeal. Hirie zo on gwastoc'h evit ober frazennoù. Ez eo doc'h eo. Ya. Triwer Leor, quoi. Pajenn kentañ, Triwer Leor, disheñvel. Non, non, mesk an triwer pajenn se eo, triwer Leor. Zo amañ nemet evit evit gouzout petra vo da zebriñ da greisteiz. Bon, eh ben, tamm diaes eo hiziv hein. Peus ket gwelet. Ni a za da gousket abred hag a vo furnet da yec'hed. Ok, evit, evit bremañ, Ya. soit daou, evit daou, Ba, Ou, ya, ou, ou ganeoc'h. Ba, non, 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 gwelloc'h dit mont bremañ aze evit an div gentel ver gant ar strollad daou, gwelet penaos e tremen an traoù hag un, hag un mat de plas. Evit warc'hoazh gwelet evin. A vese, goude an div gentel-se, fenoz, la restin, a pe de wenoule, mat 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 on he strollad daou pe pe chomi ganem ingale. Ya. Setu? Mais diaes eo hein, da, da choaz. Ba, ya, se zo kaoz gall a rez ober an taol se. Ya. Ya, ok. Trugarez bras. Mont bet. An aotrou Koref, me 'oa c'hoant da gouzout piv e oa an aotrou Koref. A zo bet kaoz anezhañ gant e... Neuze, e pelec'h e vo diskarget ar fustoù an dra-se peus c'hoant gouzout? Da skouer. Bon, me zo da ziskouez deoc'h. Ja, ganit. Ja, kustumez. Reizh un dra bennak, emichañs, non? Sexiste aze. Sexiste. Revelour. Revelour. Ah ya. Oh, revelour. Oh, revard, revelour. Revelour. Lourd. Ar revelour. Revelour. Perak ez eus re a koulskoude evel ar reizh. Ar sexisme revelourier. O reizh a zo gwelloc'h, hein. Ar ger gant reizh. Ah, kas a ar da Martial. Emañ o tont. Emañ o tont. Revelour. Revelour. Ya. Gwir pa vez c'hoariet bugale, bugale a fiv kalz, marteze e vefe mat, just a-walc'h, non pas ober re. Pe ober jestroù brasoc'h. Ha puis evit diskouez, gwir eo, ar vugale a fiv kalz. Ah bah, ar Amañ dañjerus, hein? Ya. Allez, deomp. Deomp, deomp, deomp. Barzh ar c'hoad. Deomp da gomz. Ar redek gant ar garigell ivez, n'eo ket 'ta? N'eo ket tud hag a zo oc'h ober war-dro deus Wikipedia. Tout an dud a zo Tout an dud a c'hell respont. War-dro deus Wikipedia. Ya, met tout an dud a c'hell respont, met ne respont ket an holl. Hag e-touez an dud a ra war-dro ez eus merourien. Tud o deus muioc'h a wirioù evit ober cheñchamantoù zo. Te, ur wech ma 'z out disklêriet, ez peus ar gwir d'ober nebeut traoù. Met ar verourien a c'hell ober traoù un tammig diaesoc'h ha distrujañ pennadoù pe ad cheñch an anv, traoù a zo luzietoc'h un tammig. Met aze n'emañ ket ar gudenn kennebeut. Prest out? Ya. Mat eo. Ok. Ma vije-me bet an alc'hwez er rouz. Mat eo? Ya, klask Vel an hini a ra e nez du-mañ, bep bloaz e korn ar c'hoad, e-lec'h ma vez o kanañ. Pe ur skrilh. Pe ur skrilh. Pe ur. Pe ur skrilh. Pe ur skrilh. Evel, ya. Ya, hag eo e vel, n'eo ket evel. Vel, ya. Pe ur skrilh vel. Ok, mat eo. Pe ur skrilh 'vel an hini a ganit d'an noz a siminal. Matre. Pa oan en em gavet em zi, an hini gozh a oa o ribotat. P'en deus gwelet ac'hanon, sell piv 'ta, emezhi. Spontané oa un dra ne oa ket ur paeañ. Dibab ar roan, marteze dibab ar roan. Ya. Evit kaout an dibab, quoi. Ya, ya. Ya. Ar roan, oa ar chañs da gavet un dachenn. Ya. Hag respont a ra bepred e brezhoneg. Ya, pa vezont pa kaoze e kaoze bepred e brezhoneg, met pa oar e un den na oar ket brezhoneg e kaoze galleg. Enfin, mais Kompren an neus. Ah ya. Pa vez tir-vagourez, pa erruan, e lâr un dra e brezhoneg din, ha diouzhtu e lâr en-dro ar memestra e galleg d'ar vagourez. Un troerez a vicher vo. Allez, ur banne chlistr evit ar skeudenn. Allez, allez. Mais ma ne la fet ket ankou, ne komprenez ket mat. Ya, met per, per, an dud e glev mat. N'int ket eveldon. Nann, setu. Neuze reskebil, bet fichañs ennon, bet fichañs ennon, distagañ brav per, per, brav e tistagez. Neuze reskebil, brav vo klevet. Nag ar vuhez, nag an anv. Ne lirzh, ne val. Ne lirzh, ne val. Devet a rez? Ha c'hoari a rez? C'hoari. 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 C'hoari a rez? C'hoari a rez. Evel-se evit komz brezhoneg. An aer parizian zo dra nevez. C'hoari. C'est un temps de... Mais non, o connaît vez graet c'hoazh. Hag ar zo e Bro-Leon vez graet. Ouais, ouais, le derrière. C'hoari, c'hoari, R, pe R. R. C'hoari. C'hoari. Non, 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 c'hoari. C'hoari. Servij Evit profañ da Da va muiañ karet. Ur plac'h. Ur bleun. Ah non, Ya. bouquet. Resisoc'h. Bokedoù. Ya, met resisoc'h c'hoazh. Tulipen. Rozenn. Rozenn. Allez, go. Ok, pa vez glav, ret eo kemer Benjamin Zoer. Lavier. Pa vez louz an daol, ret eo Spoue. Ur spouen. Piv eus amañ? Daou paotr amañ neus war Non, war ar penn bez eus blev. Barreau. Non, ar c'hazier neus ne. Mourreau. Un dra hag a zo lous, loen lous hag a zo... Achu. Oh là là. Bah arrêtez, ne se répondez pas. Tu vois? Pas V, pas M. Grand phrase d'homme. Pa vez brav an heol. Pa vez brav an amzer. E posubl... Kentel der. E c'heller. E c'heller. Pa vez brav an heol, e c'heller... An amzer. Oh, an holl a zo. Pa vez brav an amzer. Wow. E c'heller lakaat lunedoù. Matre. Tu veux classe toucha juste et gamalade et Kishen hier. Tu nous dis classe toucha da gamalade juste et Kishen. Non, parce qu'il a vu d'avancer, Noélie. Jacques Nebeut, Barzao, bossez. Allez au chambard. Oups. Là-dessus, je suis al labour. Diverchet. Erfin. Ya. On da vak ar banne. Banne. Sais-tu? Tanzo! Tanzo! Bon, allez, la vidéo de télé, c'est tu. Ouais, ouais. Ah, Manek, bravo. Ok, berrister. Tranquille, tranquille. Tezo, enfin, tezo kelenner. Ya, sans ça, ya. Peseurt live. Live tri. Ya. Ah, deus hag eo tu mont da euiañ tri ardeur ar mont da labourat er gegin. Ah bah, oui, ma caresse, ya. Ya? Bon, ya. Bon. Bon jeu, Bernadette? Gwelloc'h, gwelloch. Gwelloc'h? Furon, Sioul, plen. Ya. En eur eo? Tamm dud? Ya. Ya, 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 ya. Allez, c'est dit. Ah bah, eus pezh gwelloc'h Ar peus disket traoù chik. Ya, ya, ya. Ya, Marer. Ah, mais parce que Gastaras. klevet ne, hein. Penn kalet, torpenn, beg bras, penn peul, penn karn, penn skañv, ha dindan... Oh là, skrivañ Penn goulo. Ah, penn goulo. E me meus klevet un dra gant ma mezegez hi pa logi ploura, c'est penn plat. Penn plat. Ah, penn plat. Plat. Deus ar mod, voilà, vije distaget ganti, pa vez lâret penn plat, n'eo ket gwall gentil. Essuyer. Labour ar gegin. Zo? Zo essuyer. Ok. A bedere? Dek hanter? Non, teger, Ya. gant ebet, ugent. Ha me e vezin mon endro? Non, mais gant Non, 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 mais te ne laboran ket gant ar servij. Ar mintin. Dieu. Mont a ran endro. Diwall, diwall. Em eus bet gwell tout ar bed discover, discovery, da découvrir tout ar bed da zeulue. Ya tout ar bed, yezhoù all, sevenadurezh, sevenadurioù all. Ya, ya, tammig a veajoù meus graet hag ben ar fin pa meus komprenet e oan tost a-walc'h deus ma sevenadur, komprenet meus e oa e pouezus-tre adkavout ma yezh. An istor brav. Be moa em gwell traoù all, kompren sevenadurioù all, vit goude ton endro gant ma hini, gant ma hini vamm. Da grennarded oan stank... skuizh gant ar brezhoneg, gant tout ar sevenadur-se. Evit ar krennarded n'eo ket aes. Bezañ breton alies. Deus ul lagad. Plermont Vefa. Une heure de war, Plermont Vefa. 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 En moment, Mané, kavet, kavet, Mané. Adreo. Hein, sais-tu? Hein, même skeudenn, an ta kant zo, hein, bon, diskennet int deus ar marc'houarn, met tout ar strobad se zo et war ur marc'houarn nemet ken, hein, er c'houlz-se, an ta kant zo, hein. Sais-tu, hein, bugale, pense qu'il y avait. Eh. Vas-y, mange. Gant lunedou à tout. Ya, ya, vas-y, mange. Ya, vas-y, mange. Un air sérieux, c'est pas ça? Ah, mais écoute, martizé, pedir, me oa nini ne komprene ket hanter deus ar pezh oa lâret gant ar re all. Peogwir a tout ar re-se oa desavet e brezhoneg, me oa hanter desavet e brezhoneg, neuze. Mais, enfin, da geren a oa du on y est. Ah non, non, non. Ah, me oa, ah, amañ, me oa ar bugel Nemetañ e-unan er c'hamp. D'an oad-se. Ah ya? Ya. Mais penaos out erru du-hont neuze? Bah non, ma zad a kaset din d'ar c'hamp. Ah ya. Gant ar voiture, ya. Ya, ya, ya. Ha setu, ha me a chome e-pad div zun, hein, er c'hamp. Ah ya. Voilà. Mais bon, me 'moa anavezet gant tout an dud, tout ar familhoù. Hein, ma zad zo oa penaos un den deus an emsav. Tout ar re all oa o... Robert Verdadro. Ya, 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 ya. Georges Blanc de Poulet. Zo orin orin Ah, eus ah, Bro non. Kembre, non. Non. Ok. Stadunaned, met plijour din bet an Cardiff. Du viz. Ja. Ja. Kenavo. Oh, ja. Kenavo. Anaïs. Ah, kenavo. Ya, mais ar sizhun a zo? Ah ya. Ah ya. C'hwi a ket evit Ya, an ya. dibenn sizhun ne ket. Rez kebil. Oh non, non, on men Allez. me ran Dibenn- kebil hein. Dibenn sizhun mat. Ken an distro-skol ma hat ba Brest, ma ven ba Brest. Ya. Ya. Ma velet ar an Ya. Allez, kenavo da. Deus ta bugale, deus ta anv, kenavo, kenavo. Bon, sais-tu, echu eo ar sizhun gentañ. Tu vo dom ober un tror bihan. Et revenir demain pour recommencer en breton. Brebetega bonjour, meda ben matigouias, na kemena zeru. Meda ben matigouias, na kemena zeru. Kenavo plahik yaouank, Kenavo, kenavo, kenavo plahik yaouank, kenavo, kenavo, a-benn vo fin ma ronge, marteze vin maro. A-benn vo fin ma ronge, marteze teuin en-dro. Changer de meus ar poz. Wouhou!